Barat hayak mani fils ni jitam bisingka tau phana tui prasado phani luguroke yogoi maya ko mase manung yawini tongnani nangoi tongkho Barat hayak mani ulo internet 2G ni simi chengoi tabu 4G layu internet 5G o sokoina nai tongkha phia tirpra sahasini tui prasaro ke tabu wa nokhoriya jorani kucham tomogono kulai tongnani nangkho Thawimanga simna 3 number Bidhan Sabha Kendra o Khwlaijak Hezamara RD Blockni tuisa mungkri Ponjayto tongma Bhudhurai kamio yaksi hapangni jorao o kamini lukuro hapangni bukati mungsa sepmaya Bhudhurai kamini lukuro kwbangma tongphano o kamini lukuro no himtang khwlaidini bagai lama sinambai dujagya tini o kamini lukuro hatio mungsamani phana hunke hatini nogo mungsamani tubuno hunke lama hamini bagai tubimaya abo simi o kamini lukuro achomchake bo sakhami unkebo lama chayni bagai markung rok phaitogya o kamini lukuro lamani simi jungjaya nongjane tuini bo Jwngjalo Khwlaijak norok sawimano tui kwrwi hinke langma kwrwi hai o Bhudhurai kamio nongjane tuini sebo kwrwi borok je jagani tui nungo abo nokbai hakchar watuni jora khe kachi kaphraikano hakchani tui khogoi nungo borok je jagani tui nungo a tuino musuk nungo tei tokbo tukuo chibuk sindarebo aintino lasu laithang ungo tini borok kubun jagani kaham nongjane tuini sepmayani bagoi o musuk nungjak toktukjak tuinono soyawaino nongnani nangoi tongo o tuino nongbaimani ulokhe jora jorao bohokbo sajogo tei kipro sipro bongo Barat ha fil chini sitam yokmani ulo tipra hasteo juda juda thayo juda juda sepsap manphano phia hachu kamio tongnai tiprasaroni kamio khe sepsap maya omhaikeno o Bhudhurai kamini Jwngjal chini sirangchati camera o kase phega norok nainai di amchani borok tamasaka Ani bumukhe rojo debroma sini parani bumukhe Bhudhurai para angkai sini mo tuisa mukri edisi bless klayo angkai yango Hezamara RD Blockni bisingo sung Khwlaijak angkai PS angkai sidai monpuro klayo Panchayat tuisa mukri gaw panchayat Genrok joro mo tuinung tomo kuno kipro sipro ong yare ungo tang yana sa sasamani ko tabo okra bo cherai bo amte o tuirong no ngai baki bohok dere yang ngai ba kun samya musuk Fire kiwi kelang tanggo cibo koto fire tu kelang tang payong ka amani bisro kun dino manango angka bohok jara layo sung angka o kami rogo bo je kunu rega rok ni madhyame o lama rong ni bisingo kisa phana tani bori laya bro onyo jaga simisi kami lama ta layo sino go o lama jeta busuk chalai tong sino tui ase harimi ase hasam abrona sungno rega rogo bo kisa phano sini kami ni borok ri phano kuni ke thang phano rogri ba ya kalam tani ya ngakai ba sangap tika kosto kai sung ngai tonglai jatai ko haita o buri chere rok ek samoyo watai thangma logi bo nang tuima khokpai hongkai yang phele phlang lai kalai layo o khebon ke thang kalai lai thangka bisema de lai tongo tabo yamani bagino o omone o tui ବ୍ୟବস্থা ni bagai kunu phano kok sapaya baksa je kunu ngo sodar phano kiba je kunu neta rok phano rok phaya o chairman khaito o sini area ni borono haipano bo o tuini ବ୍ୟବস্থা no bo tabu kun phana hayako Kita menurut para ni chairman eba non inti MLA rakna basal karang tamu sana mucuma sing san mung ka amon ngai sing jahate tui ka hamma nang thon abon sinen san mung tam kai sing jahate om tui go tui hamena nang go nangai sing ruknya nani mote khainai sarkar je kai bo sini tui no ବ୍ୟବস্থা khairi nang thun amni ta san mung kai sin kami borong ekta lukurung san mung wabuno Sokpayata saka gi bar saka ngai pon sokpayata sanga tikai musuk sutirok pun purka ada sawai tuinu ki kelok kelango am tikai manung ta seng Semua ko hasam kuzuro phela phara kalai rogui tongo tui telang maya gola rog dep thangmai ta kalai ye ngai amba gni kangba tui ro khomai sori kosto sutei sori nosto angjak siani agin go serai phunjimi ingjak boi batari nan sawamba batar nem goi thangka rangsimi ki boi maganang hanya maya ngai go aptinya kosto khati khogoi manung jao Kena orang tu nunggu kunu bohorok sada sa kipro sipro ring ya. Tu ni boyong purok tong ka ba kunu purok bohok sa kiwo bithero ma pai cha. Ngai aborong kai ka thietaro kunu purok tingmote gere in thango kai tabuk si filta sok ba yo sanga gi aptike manungo.
tui kurumu no kormo mangsi tui 이게 아버한테 너랑 바라니 체르맨 너너 그 차를 사가나 agi rogo sakono sokbayata kuba kongo kuriwan lehen chawu nga boroi ko kunpan phos pata si kuroi